Agukunda ntaco, ntavyo ari kutubwira, ntavyo ari gushira imbere ya kamera. Ku nyimba yabishize imbere ya kamera, no kuvuga ntaco aguzeye ko wewe. Naco nyizeye ko rero. Eh. Wowe ni acizeye ko wewe. Kandi ureke Wowe kunkubita. ni acizeye ko wewe. Bakunzi banyishumeja, je nguma mvuga turazimya, ndazimya kamera hama. Eh, bashake bayizimye. Ndazimya kamera, je sinkunda gushwana muri kamera. Ntamugirana kutankubita. Ndazimya kamera kandi Bayizimye. kandi ndakwereka. Wowe unyereka, urafite unyereka ibyo unyereka wewe. Hii ni zarau sasa. Zarau gani? Urafite ibyo unyereka wewe. Uriko urangaya jewe, je ntunzi mimi ni mtoto wa Kamenge, nikuibie siri. Mtoto wa Kamenge ndo. Nubona nitonda. Umwana wa Mukamenge ni wari iki? Sie tuko babandi aha no yo. Eh, gerageza. Nuko nyene Eh, gerageza. nuko nyene turi imbere ya kamera. Gerageza. Nuko ya nyene turi imbere ya kamera aha nabona kwa kizikofi. Eh, gerageza. Aba ari wewe nuyiki. Hama ndabicucungira rero. Suko mtoto wa Kamenge utafanya nini? Je ndubaha abakunzi. Ubaha iki? Ndubaha kamera. Umviriza rero, umviriza. Kandi bon, urabona urugendo twafashe, turiko turagenda kuja aho hantu. Je ikintu nashaka kukubwira, je mbona ntaza kujayo. Kubera kutagenda. Tugenda ahubwo hanyereke. Jewe kuvuga ngo nugenda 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 ubikure mu mutwe, tugenda unyereke. Ca mbere co ndarusha, ntavyo wumva. Tugende fuma ndakurihira ta imoto urataha wanyu, tugende. Maze urugendo twafashe, raba n'ivumbi igera amaze kutwuzura ku maguru. Cyangwa ntushaka kugenda? Ntushaka kuja wewe? Je Uko yaba ushaka kuja wabo tuba twagiye. Je sinshaka gushikayo kwanza, nukuri. Ahubwo nawe uri mu mayeri. Usanga bara bagucorera. Mayeri nurya mugabo wanyu. Usanga Jewe bara bagucorera. Jewe. Eh, uko yaba batagucorera tuba twagiye. Oya, je umviriza wangu, hariho amategeko agenga akazi. Amategeko Tuko nyabaki. turavyora ayo mategeko y'akazi. Aka kazi kacu sako kugira, sako kubahatisha. Aha anya umuntu w'abandi nowe nk'ubu twosanga batambaye, ntitwavuganye nabo, ntitwagize iki. Tugende. Duce dushika dukamera umuntu uko tumubonye. Eh, duce dushika dushira muri kamera umuntu, je sinshobora kujayo jewe. Tugende no kuba utagendayo. Sikia, miye namaze kuvuga sinjayo, muzomenyana ukwanyu ko mwahuye, sindabizi. Nawe uri mu mayeri, apana ngo twahuye navyo navyuzi. Uri mu mayeri, baragucorera. Bemera gusa yuko bagucorera. Jewe bancorera? Yego. Je sinkora, ndi kimuga aho bancorera. Uri kimuga ko yaba tugende rero. Eh. Uko ngaho nyamajambo cyamona kumenga bagucore, nawe uri mu mayeri, uriko urabashigikira. Tugende hamuhanyereka amajeni irabira uwo mukobwa. Oya, je nabihevye vraiment, nabihevye no kuri. Kandi honyene kujana n'umuntu nka wewe ni kwitera ingorane. Umva, ujanye na jeni kwitera ingorane. Yego, no kwitera Ushaka ingorane. abaro wijana? Eh. Abaro wijana. Je nijanye vyo koroha, ariko wewe tujanye no kwitera ingorane kweri. Mana, ibi ni ibibazo. Ndakubwije ukuri. Wose unataka ushaka nza kugira ingorane n'abantu. Ingorane yabaki turi kumwe tugiye Eh? tujanye uhanyereke. Honyene wewe ujanywe n'induru, ntuvyumva none? Wewe unaenda na shari, unaenda na shari, kisha mie jewe nce nje imbere na kifua mbere ndagutwara. Unataka nikuya kufungwa. Nawe uri kuranga we baragucorera. Kandi akana kamenyero. Ari uko rero ndazi ko bagucorera. Umviriza. Urase kuhanyereka. Kandi akana kamenyero. Sakamenyero. Wamenyereye kuza uramfata nabi. Abana aba bantu bose ngewe bako barandaba wewe. Akana kamenyero. Akamenyero nyabaki? Akamenyero nyabaki? Reka yace ngira akamenyero wenda gudodagura. Hama ndabicucungira. Wibaza ko mbuze inguvu zo kugukubita? Inguvu nyabaki ufise? Umviza ndakubwira, jewe ikibazo gihari, wana ntacu uriko wankubita, niwako uriko urankubita. Umviza ndakubwira, jewe kugutwara sindagutwara, yaba ku nguvu, yaba mu bwitonzi, jewe sindengaha. Wanashaka kameramani ashaka zimye twiteye. Nanje rero ko wanse kuntwara, unware ureke ndabironderera. Kwanza ujya mukobwa ndamuhevye, ngira ndondere ujya mugabo. Umuronderera iki? Eh, unuzi cana murondera, ndamwironderera, hama nawe ugumane n'ivyo bintu. Umviriza we. Ndeka. Unakosa wengine bwana, sumuache ule jamaa wa watu. Umviriza kwanza. Ubuziki kugira ngo ugume urondera ujya mugabo kandi Ni rero. umugabo wawe none? Ni umugabo wawe. Ndamurondera kuko azi urukundo ico arico. Azi urukundo icarico? Wowe urazi urukundo icarico? Hama wararuzi yaba atagonze ariko ndamukurikirana. Yaba uruzi ntwari kumwiba. Kumwiba apana kunyinjira mu buzima rero. Apana kunyinjira mu buzima. Uzi kwinjira gusa mu buzima bw'umuntu. Nta buzima bwanjye ko Waba uzi ikindi kintu ndinjiramo. wavuga canke wakora utariko urabwira umuntu yiba? Oya, sindi ko ndavuga umuntu yiba. None wa vyarabaye ndabireke? Vyabaye. Sindabizi. Ivyuzi ni biki? Ubu none umugabo Ivyuzi vy'iwanje. Yaba umugabo wawe agukunda, ntaco ntavyo ari kutubwira, ntavyo ari gushira imbere ya kamera. Kunyimba yabishize imbere ya kamera, kuvuga ntacaguzeye ko wewe. Naco nyizeye ko rero. Eh. Wowe ni acizeye ko wewe. Kandi ureke Wowe kunkubita. ni acizeye ko wewe. Bakunzi banyishumeja, je nguma mvuga turazimya, ndazimya kamera hama. Eh, bashake bayizimye. Ndazimya kamera, je sinkunda gushwana muri kamera. Ntamugirana kutankubita. Ndazimya kamera kandi Bayizimye. kandi ndakwereka. Wowe unyereka, urafite unyereka ibyo unyereka wewe. Hii ni zarau sasa. Zarau gani? Urafite ibyo unyereka wewe. Uriko urangaya jewe, je ntunzi mimi ni mtoto wa Kamenge, nikuibie siri. Mtoto wa Kamenge ndo. Nubona nitonda. Umwana wa Mukamenge ni wari iki? Sie tuko babandi aha no yo. Eh, Nuko gerageza. nyene, nuko nyene. Eh, gerageza. Nuko nyene turi imbere ya kamera. Gerageza. Nuko ya nyene turi imbere ya kamera. Aha nabona kwa kizikofi. Eh, gerageza. Aba ari wewe nuriki. Hama ndabicucungira rero. Suko mtoto wa Kamenge utafanya nini? Je ndubaha abakunzi. Ubaha iki? Ndubaha kamera. Urubaha kamera. Narazobandanya iyo kamera yubahe. Uru nwanse kuhanwa. Ntubone yaba ari Nwanse intare. kuhanwa. Ndiko ndakubwira yaba ari intare. Ubu yaba yakuvuguse. Nwanse kuhanwara mugabo ndagiye kubironderera jewe. Ugiye kubironderera. Ndagiye kubironderera. Ndazi ko ndababona. Urazi ico bita uburozi wewe. Unajua cheki inaitwa dawa. Juicy yuwi. Wewe bazokugira umuserebanya. Ntubona umugabo wawe atunzwe nk'inkoko yo mu nzu. Arakoropa, aramesa n'amasuvetima Nanje byose. ivyo rero ivyo ngoma ndamukuremo rero. Nyimba mesi byose niba bikora ivyo ngoma ndamukuremo. Masahani yendo nakosha. Wewe uriko urazana sio gisuku wanishika mie. Ugire uriko uramfata jewe. Ntiwaze ko ari ivyo imbere y'urya mugore. Ntibaze ko ari ivyo. Hama kirana. Ule. None kwase kuhanwara hama je ndabicasha kora. Nuko nyene nka gushira None umuriro kwase mu nzu. kuhanwara. Iyo hanwara ngarabikina cyakora. Unaniajutia wewe. Najutia aye. Sawa, tugende ngo ndakwereka. Tugende Uko hamwe ati? nyereke. Tugende. Mie nende nawe. None kukurana kwanja. Jewe ngende. Kurwana kwanja. Ushaka bangira umuserebanya. Umugabo wawe yarabuze ico afata n'ico areka. Umugabo wawe yarabuze uburyo. Wose uri muyiba ukamwaca. Abamuzi baramwitoreye. So bakunzi banyishu meza, mwabona ivyo ankoreye. Jewe rero ubu unye. Ntubona ibi bintu aba invité basigaye bankorera. Ntubona ivyo basigaye bankorera. Ubu nanje ngiye kuza ndakubita. Kubera ko jewe ndabona ko bariko barandenge. Kama banaona ko akamwili kadogo, hapa mimi nakauka. Jewe nkubise ingumi imwe yocaraba. Nk'aka gakobwa koko. Ingumi imwe yocaraba. Gusa nyene nditonda, mwabizi. Ni muvyara wanyu, so bakunzi banyishu meza, ndabashimire cyane, gusa ndiko ndababara mesheza. Beni, unaona twende turudie tupange kazi. Gusa ariko we Shadia. Shadia. Bakunzi banyishu meza, arimenya jewe ivyo izo affaire z'umugore w'umugabo je ntazo ninjiramo. Baje kundondera, nari narabihevye, muguma mumbwira ngo je ndisutwa, ngo ninjira mu bitanda. Ubu nabo si bo baza kundondera. Nk'ubu unya ampoye iki? Uyu ampoye iki vy'ukuri, duvugishije ukuri? Yaba ntari umuhungu amosozi ngira ngo abamaze kuzura igapu. Bakunzi banyishu meza, mubandanye kudukurikirana, ntibibagire share, subscribe ku biganiro vyacu. Beni, zimisha kamera twende.